Talas, hurra! Gözekte bir yürüyüş, Жалал-Абад облысы. Берекесі төгілген, табиаты қос, эмгекчил эли менен да азаму Жалал-Абад облысынын курдаштары келүүдө. Emgektin jana berekenin jarчысы. Жалал-Абад берекенин мейман достуктун жана ырыскынын кени. Жалал-Абад облусу. Бар болуңуздар. Öte kızık, ötkönü, tarihı kızık geçegi, Aytulu Жалал-Абад'ın sarı çetektin mekeni. Жалал-Абад! Aldığında öttü Manas, oblusun adı Жалал-Абад, borboru olsa Manas. Жалал-Абад берекенин мейман достуктун жана ырыскынын мекени. Бар болуңуздар. Алга! Ура! Sıyrap kaldı suzağın, ömürdün dilep uzağın. Özü жалгыз эле bir turup oblustan çoң bolgon gel atat mına suzağım. Араларыңыздар, ийгиликтер болсун. Ар дайым Кыргызстан өнүгүү өсөсүн. Жалал-Абад берекенин, meyman dostluktun jana ырыскынын mekeni. Arslanbay körüktü, sarı çelektey sulu, beylik kenen Жалал-Абад. Hurra! Параттан чегаранын чеби, сабырдын жана эркиндиктин символу болгон Баткен облусунун эр азаматтары өтүүдө. Баткен мекенчилдиктин, кайраттын жана бекем биримдиктин мекени. Алга! Sağlarım sağa, bak benim. Kagılam senden Batkenim, kulpura versin örüksar, kubatka dolup yaş demin, aldınarda Batken. Çegarada çek bolgon, dostlukta bek bolgon Баткен azamattары. Ура! Batken dostları, namыстын, çılam kaylıktın, jana ынтымақтын үлгүсü. Бар бол Баткен! Uğulları Baatır Gölük'töy, kızları sulu Elik'töy. Örüksardın mekeni özleri dağı şirin Örük'töy. Баткен! Бар болуңуздар. Чоң рахмат. Мына кезекте байыркы Ош желгесинин Сулайман доонун касетин алып келген Ош облусунун эр азаматтары келүүдө. Tarıktın yolun gezgen. Aligi çekti kara kadiplerden borborunday özlerini sezgen. Barlık жағынан ozgon aldığınızlarda en çoğun rayonların katarındağı kadimgele özgün.
dostluktun cana berekenin ordusu. Urra! Көңілін тартқан өзгөнің, көркөмің артсын өзгөнің. Өзгөн бай тарыхтын, даңазалуу маданияттын жана берекенин мекени. Мунарадай бийик дух, бекем ынтымак, өзгөн достордун ураны. Ура өзгөн! Dostluktun cana berekenin ordusu. Sulayman tuğdu kasiyetli alay tuğurunday büyük namustu. Oş kurdaşları alga! Oş ablusu alga! Stadion болча тургула болду. Oş oblasti, Oş oblusu бүгүнкү достук, ынтымак жана спорт мааракесинин уюштуруучусу. Бар болгула оштуктар. Oş oblusunun 1977 yılғы er azamattары mağarakenin demirgecisi ынтымактын başadı. Бар болуңуздар. От болып сүйім жанымдай, Ошымды көрім жанымдай. Ырдаймын дүйіні жар салып, ырысқат бүткөн бағымдай. Сулайман тол тарихы, Ақбұранын ағышы. Ақбұраттай аққан жігіттер, жаратқанға жаққан жігіттер. Ордол Оштун азаматтары, батырлары. Ура! Ура! Параттан Ош обласынан куралган уюштуруу комитетинин жигиттери өтүп жатат. Uyuşturucularga dank, ынтымактын бекемдеген азаматтарга тазим айтабыз. Кол чыгарыңыздар. Билерлери жайдары, Кыргыздын эң көп байлары. Карасуу деген район Кыргызстандын номер 1 чоң аймагы. Карасу. Алга бар болуңуздар. Карасуу эмгектин, өнүгүүнүн жана ынтымактын мекени. Карасуудай кең пейил, бекем биримдик бул биздин күч. Карасуу алга! Коз жаратылышы мөлтүр суулары менен дагазаланган Каракулжа районунун достору. Каракулжа алга! Каракулжа табияттын сулуулугунун, нарктуулуктун жана ынтымактын жери. Каракулжадай таза көңүл, бекем достук бул биздин сыймык. Каракулжа достору алга!